ar ôl prynhawn prysur o gystadlu efo'r Gwartheg Byrgorn, maen nhw wedi cyrraedd y Pencampwriaeth. Yr tarw yn erbyn y fuwch, neu'r heffer, ynddo fe? Ie. Odi, a mae'r ddoi yn ifanc. Odyn, sydd yn ddiddorol iawn, a beth sydd yn gret i fi yw mae'r beirniad Andrew Barrett wedi bod yn driw iawn i'w deip drwyddi draw, achos mae'r dosbarthiadau wedi bod yn gryf, mae'r niferoedd ar ei fyny yma, a mae wedi bod yn driw, mae wedi stico at ei deip yn do. Wedi, chwarae teg iddo. Ac ni'n gweld yna nawr yn y ffeinal yma, yn y Pencampwriaeth. A sa'n siŵr iawn siw mae hwn yn mynd i fynd yn chwaith. Wy'n credu mae'r heffer sy'n mynd i fynd â hi, achos mae wedi meiddi y fuwch fawr, wrth gwrs, buwch Llwyn Hywel. Wel, honno'n dipyn o gamp yn ei hunan, achos o honno'n dod yma ar gefen tipyn o lwyddiant yn barod, felly mae yna rhywbeth go special am yr heffer. Mae'n ymar ni, ynddi fe? Wy'n credu bod ti'n iawn i fan. Gymyn wy'n deall, Brian. Ti'n deall yn iawn. Ond i chithen magu'r Gwartheg Byrgorn yma, se chi'n beirniadu te? Le fyddech chi'n mynd? Fy ni'n chwilio tarw, fy ni'n mynd am y tarw. Os ni'n chwilio treisiad, fy ni'n mynd am y treisiad. Sy'n diplomatic iawn yna nawr. Sy'n ni'n mewn sel, ne, gwydwch chi, hwnnw fe? A bod y ddoi wedi dod yn dda. Ond, mae jobi'n anodd, ddeg e. Ond dwi'n credu, fel wedys ti, mae'r heffer, mae rhywbeth bach o beth i ddi, Mae yna rhywbeth bach o beth i ddi. Mae'n dal i hunan y dda, mae'n chlystau mlaen drwy'r amser, mae'n corff da, mae dwnder yn ni. Mae yna bwer yna. Oes, mae pen bach yn ni. Dwi'n credu bod hi'n foel weth, os mae lot o'r bryd madol yn foel. A, wy'n gweld. Wes. A mae hwnna'n rhinwedd pwysig o'r bryd wrth gwrs. Wel, mae'n barto'r beth. Do'r tarw cynta wedi fi oedd yn foel, a bob tro oedd yn bwrw mas yn foel. A mae'n sofio lot o waith. O, lodi wrth gwrs. Mae'n foel fel fi'n. Achos, chybod, pan mae'n dod i orfod dihornog, a ti ma fe'n gallu rhoi ergyd chydig bach i loi yn dweud, i ysgyn nhw'n ifanc. Mae'n jobyn extra nhw, di. Ydy, yn union. Ond mae'n mynd ôl at y tarw. O'r heffer wedi mynd â hi. Wel, am stori, llongwarchiadau mawr iawn i'r heffer. 3-2-6-5 wedi cael diwrnod i'w gofio. Ar dderchog. Mae popeth o'i blaid i, mae lliw neis yn ni, mae dwnder yn ni, mae hyd yn iawn yn di, mae pen neis yn ni, mae'n cerdded yn dda. Ie, Mili Hendi yw 3-2-6-5. O ble maen nhw'n dod? Am stori i nhw, drycha wrth i boddau mae'r wefr ennill fan hyn nawr yn dipyn o beth. Maen nhw'n mynd am y reserf nawr, mae'r fuwch Llwyn Hywel wedi dod mewn yn erbyn y tarw. I le mae'r gil o aber yn mynd, gwedwch. Buwch Llwyn Hywel wrth gwrs o lan ilar. Buwch Esill a Geraint Price a Evans. Byddai'n neis i weld Cymru, Erdo Gymru yn cael Bydde wir. Gil wobr. Bydde. A mae yn fuwch eithriadol. Mae'n waniaeth teip. Bydd hon yn waniaeth teip o fuwch i'r un goch yn bydde. Bydd. Pan bydd hi'n meteorodd yn ei meddwl ni. Mae fe'n lwco'r fuwch. Mae wedi dod nôl a nôl ati o hyd. Mae dosbarthiadau blaenorol hyd yn oed. Fi oedd e just yn mynd amdani. Dwi'n meddwl mae'r fuwch sy'n mynd i chael i fyd. A fy nefyd. Mae'r pwer yna. Os o'r tarw ddigon hen, dwi'n mar i orau. A'r fuwch wedi mynd â hi. Wel, llongwarchiadau i'r teulu o lan ilar. Wedi cael haf i'w gofio. A wedi mynd ar gil wabr. Llongwarchiadau enfawr iddyn nhw. Esill fy Gonwen o glist i glist. Stephen O'Kane a Barney O'Kane. Bydd y tarw bach co'n ôl mewn blwyddyn i 2 tos yn dawt. Nawr te, yn union. Mae rhaid ni beidio anghofio amdano fe. Ie, Barney O'Kane, Stephen O'Kane yn arwen y fuwch i'r teulu o lan ilar. Ond Mili Hendi, dyna'r stori fawr. Hi sydd wedi mynd ar Pencampwriaeth Gwartheg Byrgorn. Llongwarchiadau mowr iawn iddi hi a'r teulu a'r tîm i gyd, ynddo fe? Ie, mae'n wanner, beth nhw'n galw sweet iawn ynddo fe. Ydy wir. A Brian, diolch i chi hefyd am eich cwmni. Wel, drwy glawn, ni wedi cael modd i fyw yma. Tiw wedyn. Pnawn i'w gofio. Gweithio gawn iddyn nhw'n ôl dor o bryd. Ac edrychwn i mlaen at y Pencampwriaeth. Diolch yn fawr. Diolch, Brian.